I damkim tek hiam Zomi mipihte? Zoland Voice Television pan hong muak ung, kei ka min San Bawi hi. Tukal a ding gamvai tawh kisai theihhuai thu tuamtuamte hih Public Voice Television pan tangkona hong nei ding hi. News khatna, Zogam, Falam gamhuam, Rihkhawdal, veng nambat 2na mual tungah mun la a om Sakasa galkapte khuasunga nek le dawn ding la-in a pai laitakun mipi galkap MEDF te i a sia uh bom sik kha in puakkham hi cih thu kiza hi. October kha 26 ni zingsang nai 8 le lang pawlin bom puakkham a ging kiza in nai 9 le minit 20 hun dong bom nga vei kitam a, tua khit zawh ngongtat galkapte in thaupi thauneu mawklot gawp uh in khuasungah inn khat halsak uh hi ci-in khuamite tung pan kiza hi. News nihna, Zogam, Paletwa le Rakhine gam, Kyauktaw khuapi kikawmna tui lampi honkik nading biakna kipawlnate le khuanu khuapate in tungsiah thuneite kiang laikhak tawh ngetna nei uh hi cih thu kiza hi. Paletwa khuapi a ding nek le dawn ding puakna lampi ahi Paletwa Kyauktaw kizopna tui lampi pen Sakasa galkapten a khak zawh uh kha nih bang pha khin ahih manin tu laitakin antang, sathau, ci le namgim tui zat ding om nawn lo dinmun tungta hi ci-in Paletwa khua a om biakna lam makai sia khat in gen hi. Tua ahih manin Paletwa Kyauktaw tui lam pan kizopna lampi kihonkik nading le a kisam vanzatte puak theih nading Sakasa le Rakhine galkapte lam thuvaihawmte kiangah laikhak tawh ngetna kinei a, tu ciang dong bangmah kilamdanna om nai lo, thuzak kikna bangmah om nai lo hi ci-in biakna makai sia khat in gen hi. Paletwa Kyauktaw tui lam pan kizopna honkik nading Paletwa khuapi pan Khristian siate, Buddha phungjite le khuanu khuapate in Rakhine galkap, AA le SAC galkapte kiang mipi aitangin laikhak tawh ngetna a nei uh ahi hi. Rakhine gam le Zogam, Paletwa gamhuamah Rakhine galkapte le Sakasa galkapte kikal kikapna hong nasia kik a, Paletwa Kyauktaw Kaladan gun tui lam tawh kizopna lampi Sakasa ten khak uh ahih manin vanzat ding om loin a om sunsun van man khang mahmah hi. Tu laitak Paletwa khuapi ah antang bei banah nisim van man khangin datsi lita 1 cet 7,000, aktui tang 2 cet 1,000 man a, electric mei ngah lo zawh kal nih valta hi cih thu kiza hi. News thumna, October kha 19 ni nitak lam pawlin Khalkha khuapi pan nitumna lam tai 15 a om Bonglun khua ah thaupi kia in puakkham a, sangkahna pan a ciah naupang kum 7 pasal khat le kum 6 numei khat a kigawm naupang nih in sihlawh hi ci thu kiza hi. Tua thu tawh kisai October kha 19 ni-in Senthang Council in dahpihna lai pulak uh ahi hi. Bonglun khuasungah gal kidona piang lo himah ta se leh ukna buluhte in drone tawh a khiat uh hi ding hi ci-in CDF Hakha pan thunei khat in gen hi. Myanmar gam sungah ukna buluh khit 2021 February kha ni 1 ni pan kipan Myimmyuk mine le galvante hangin naupang a si le a liam 115 pha khin a, 2022 January pan April kha sung bekin naupang a si le a liam 47 pha hi ci-in UNICEF Myanmar in June kha sungin pulakna nei uh hi. News lina, KNU တပ်မဟာ နယ်မြေ 6 Kawkareik Myawaddy အာရှလမ်းပိ tung Kawhnwe khua gei-ah October kha 25 ni Sakasa galkapte le KNLA galkapte lang nih kikapna om a, mawtawpi nih mei kihalsak hi ci-in khuamite in gen hi. Lang nih kikapna khauhpai zaw semsem thei lai ding ahih manin mipite in Kawkareik Myawaddy kizopna အာရှလမ်းပိ tungah Kawthoolei Tatmadaw KTLA phalna om loin lampi tawn lo ding hi ci-in October kha 26 ni KNLA in tangko uh hi. News ngana, Financial Action Task Force a kici FATF i ciaptehna sungah Myanmar gam blacklist sayin ah kikoihta ahi hi ci-in FATF President T Raja Kumar in October kha 21 ni FATF meeting ah thutangkona nei hi. A beisa hunin a ki-encip grey list sungah Myanmar a kihel khin ahi a, ukna buluh khit ciang hih bangin North Korea le Iran bek a kihel ahi blacklist sungah hong kiciaptehsak ahi hi. Ahi hangin Myanmar gam a ding humanitarian tawh kisai vaite sepkhuan kipia hi ci hi. Tua meeting ah Myanmar Central Bank le ukna buluh khutnuai a Pyidaungsu kumpi nasemte kihel uh a, tattanto ding a hanciam uh hangin kilamdang lo ahi hi. News gukna, 2022 October kha 19 ni zingsang lamin Yangon Insein thonginn parcel puakna mun le thonginn kongah bom puak kham a, a si mipi nga le a liam pawlkhat om ahi hi. Special Task Agency of Burma, STA in amau bawl hi ci-in a nitak lamin tangkona khat nei uh hi. Tua thupiangah gamvai thongkete vanpuak ah a pai mipite a si a liam pawlkhat a omna tungtawnin NUG le revolution kipawlna tuamtuamin tua bang gamtatna thukimpih lo uh hi ci-in tangko uh hi. Sum le pai tawh panpihna a pia ahi FCU in zong STA tungah huhna pia nawn lo ding uh hi ci-in tangko uh hi. North Dagon Revolution Force i pulakna ah ahih leh revolution kipawlnate nasepna in mipite kemcing ding le ukna buluh hawlkhiat ding ahi a, mipite kilehna munte ah galvai mission bawlhuai lo hi ci hi. Tua gamtatna hangin a sihlawh mipi khat ahi gambup sangnaupang kipawlna pan sangnaupang lui Ko James i a nu sihvuina October kha 21 ni-in Jesuh tokten ah kibawl a, Ko James i thumna tungtawnin ukna buluhte in a nu vuikhuan pia lo uh ahi hi. News sagihna, 2022 kum October kha 23 ni, Kachin gam Hpakant Anampa khua ah ukna buluh ngongtat galkapte in galvanleng tawh bomkhiatna hangin a si a liam Kachin mipite a ding Yinmabin, Letpadaung le Kawlgam mun tuamtuam pan October kha 25 ni le 26 ni sungin dahpihna le lungphona kibawl hi. October kha 28 Friday ni-in zong NUG le gambup lungpho kipawlna tuamtuamte makaihna tawh zan nai 8 le langin mi peitapeih kibawl a, Kachin mipite a ding minute 10 sung daitakin thu kingetsak hi. Zoland Voice Television in zong Saturday ni zingsang nai 6 le lang Kawlgam hunin Kachin Alliance te tawh kipawl a khuaimei vak thunget kinei hi cih thu kiza hi. News giatna, Myanmar gamvai ASEAN နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး tengin vai thupi kimuhkhopna khat Indonesia gam Jakarta khuapi a om ASEAN အထွေထွေအတွင်းရေးမှူးချုပ် zumkhan ah October kha 27 ni nei ding uh hi. Hih thu kikupna ah Myanmar gamvai tawh kisai a beisa 2021 kum April kha ASEAN makaite kikal thukimna nam ngate sepkhiatna le khantohna om le om loh vai nawngkai thu etphatna kinei ding hi cih thu kiza hi. News kuana, October kha 24 ni, Kachin Lutmyauk-ye Aphwe KIO i ukna huam sungah kibawl KIA kum 62 cin pawi ah ukna buluh galkapte in galvanleng zangin bom a khiatna hangun kineihsiam lasiamte le numei naupangte a kipan mipi 70 valin sihlawh hi ci-in khuamite in gen uh hi. Hih bangin sakahsa in mihingte tungah ngongtatna le Kachin minamte tungah a ngongtatna pen စစ်ရာဇဝတ်မှု မြောက် hi ci-in October kha 26 ni-in UN meeting ah သံအမတ်ကြီး U Kyaw Moe Tun in gen hi. Ukna buluh galkapte in a beisa kha 12 huam sungin mipite tungah 240 vei val bang galvanleng zangin kap khin a, hih bangin a gamta ukna buluh galkapte tungah thauvui thautang a zuak gam tuamtuamte in tu mahmah in na zuak nolh loh nadingun kong hanthawn hi ci-in U Kyaw Moe Tun in gen hi. Hih thu piang tungtawnin sakahsa in mipite a om lam thei gige napi ngimna niat tawh a kap uh ahih manin galkap ngeina tawh kituak lo စစ်ရာဇဝတ်မှု hi ci-in KIO in gen hi. KIA စစ်ဦးစီးချုပ် General Gun Maw in a Nanpa mun cih pen KIA i sakhan hi lo hi. Khualzin mite tawmvei sung tawlngakna saineu khat ahi hi lel hi. KIO Baho Committee in Myanmar gam kumpi a kah masasa ma a panpihte nangawn galin ka ciamteh kei uh hi. A Nanpa mun hong pai mipite le a muna teng mipite sakahsa in gal bangin hong bawl khin uh hi. Hun ngah simin khangnote kiangah nuntak sungin a kikhel kik thei lo khialhna sepkhak loh ding ka gen hangin tua dan khialhna a semte pen uliante vive na hi hi. A nanpa panin a nuntakna uh hong beisan khempeuh mun hoih mun nuam na tun tek nadingun itna tawh thu kong ngetsak hi. Na nutsiat na innkuanpihte uh tawh kibangin ka dah mahmah uh hi. I veka lungsim nasa in a luang i dahna khituite in bangmah tawh kikhek zo lo a, man kiseh thei lo kipiakkhiatna hong hi ding hi, ci-in October kha 25 ni-in laigelh hi. News sawmna, National Unity Government, NUG i ကာကွယ်ရေး ဝန်ကြီးဌာန nuai-a om mipi galkap PDF te le ဗမာပြည်သူ့လွတ်မြောက်ရေးတပ်မတော် BPLA te galvai tawh kisai kipawlkhawm ding hi, ci-in October kha 27 ni-in NUG in tangkona nei hi. NUG ကာကွယ်ရေးဝန်ကြီး ဦးရည်မွန်၊ အတွင်းဝန် ဦးနိုင်ထူးအောင်၊ BPLA ကွပ်ကဲရေးမှူး မောင်ဆောင်းခ၊ စခန်းမှူး ယိုအံမင်းte October kha 26 ni kimuhkhopna tungtawn pan kipawlkhop ding thukimna kinei hi, ci hi. BPLA ကွပ်ကဲရေးမှူး မောင်ဆောင်းခ in hih bang kimuhkhopna hangin revolution nasepna thahatsak tuam ding hi, ci-in gen hi. Galvai banah gamvai ah zong khat le khat kizahtakna, kithupisimna cih thute vaihawm khawm, semkhawm ding thukimna kingah hi, ci-in tangkona sungah kihel hi. ဗမာပြည်သူ့လွတ်မြောက်ရေးတပ်မတော် BPLA pen Kawl thautawi kipawlna khat hi a, ukna buluh khit 2021 kum April kha 17 ni kiphuankhia ahi hi. Tuni Zoland pan thu tangkona hizah ci ni, maikal lamah cidam takin kimu kik ni.